Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. This is Ms. Farhana Zafar. Hope you all are doing well at home. And I hope that every one of you have listened to lecture number 1 carefully and understood by everyone. And you people have completed your assignment by the help of that lecture. So students, now let's begin with lecture number 2. So students, before starting today's lecture, I would like to have a short recap of lecture number 1. Students, in lecture number 1, we discussed about what is biology and major divisions of biology, that is zoology, botany and microbiology. Then we discussed about different branches of biology which are common to zoology and botany. And in the end we discussed relationship of biology with other sciences like biochemistry, biophysics, biometry, etc. Now let's start lecture number 2. Quranic teachings about animals and plants life and origin of life. Almighty Allah has conveyed a great knowledge about animals and plants through our holy book, the Quran. The most important fact in the teachings of Quran is that Allah is the ultimate creator of everything. A few of the ayah are quoted as under. We have 2 verses about every topic. And the first verse about the usefulness of water for animals. We made every living thing of water. Will they not then believe? Surah Al-Anbiya ayah 30. In this ayah Allah Ta'ala says that He originated all the life forms, all the living organisms on earth from water. So, do they not accept faith even after learning these facts brought forth by the Quran? According to Urdu translation, हमने हर जानदार को पानी से पैदा किया, लेकिन क्या इन बातों को सुनकर भी वो ईमान नहीं लाते? अल्लाह ताला ने 14 साल पहले कुरान का जब नज़ूल हुआ तो वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमा दिया कि हमने हर जानदार, चाहे वो खुश्की पे रहता हो, पानी में रहता हो या हवा में उड़ता हो, हर जानदार को पानी से तख्लीक किया. अल्लाह ताला सूरह अल-अंबिया में वाज़ेह तौर पर कहते हैं कि ये कायनात, एक ज़मीन और आसमान सब बंद थे और हमने अपनी कुदरत से इसे खोल दिया, बारिशें बरसाईं जिसके नतीजे में जानदार पैदा हुए. तो वाज़ेह तौर पर हमें नज़र आता है कि अल्लाह ताला ने हर जानदार को पानी से तख्लीक किया. Second verse about the usefulness of water. And Allah has created every animal of water. अल्लाह ताला ने हर चलने वाले जानदार को, चाहे वो खुश्की पे रहता हो या पानी में, पानी से पैदा किया है. Of them is a kind that goes upon its belly. उनमें से कुछ ऐसे हैं जो पेट के बल चलते हैं, जैसे सांप और मछली. And a kind that goes upon 2 legs. कुछ ऐसे हैं जो 2 पैरों से चलते हैं, जैसे कि इंसान और परिंदे जब वो हवा में ना उड़ते हों. And a kind that goes upon 4. उनमें कुछ ऐसे जानवर हैं जो 4 पैरों से चलते हैं, जैसे कि मवेशी, गाय, बकरे. अल्लाह क्रिएट्स व्हाट ही विल. अल्लाह ताला जो चाहता है बनाता है. लो, अल्लाह इज़ एबल टू डू ऑल थिंग्स. बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है. ये जो सूरह अल-नूर की आया 45 है, इसमें अल्लाह ताला ने हक़ को समझने वाले के लिए बखूबी दलील के साथ बात की है. In this ayat, Allah again said that we made every living thing of water because only water has the peculiar properties necessary for the emergence and development of life. Students, an Egyptian mufassir, Allama Abdullah Yusuf Ali, has symbolized water, which is discussed in Quran, with the protoplasm, also named as cytoplasm, which is present in our cell. And thus explains that the cytoplasm is the basis of all living matter
and the vital power of cytoplasm seems to depend on the constant presence of water. हम सब जानते हैं कि सेल बिल्डिंग ब्लॉक है, लेकिन सेल के अंदर मौजूद जो उसका लिक्विड है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है फॉर रेगुलेटिंग ऑल द एक्टिविटीज़ ऑफ सेल. तो यहाँ से वाज़ेह हो जाता है कि चाहे 4 पैर पे चलने वाले हों, चाहे 2 पैर पे चलने वाले जानदार हों, चाहे पेट के बल रेंगने वाले सांप हों, अल्लाह ताला ने हर जानदार को पानी से तख्लीक किया. और अल्लाह जो चाहता है वो बना देता है, क्योंकि वो हर चीज़ पर कादिर है. तो यहाँ से हमें पानी की इम्पोर्टेंस बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई है कि हमारी ज़िंदगी की इमरजेंस यानी कि शुरुआत और हमारी ज़िंदगी को चलाने में पानी बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, बिकॉज़ वाटर हैज़ वेरी पिक्यूलर इम्पोर्टेंस इन आवर लाइव्स. Quranic teachings about the usefulness of water for plants. He it is who sends down water from the sky, and therewith we bring forth birds of every kind. We bring forth the green blade, from which we bring forth the thick clustered grain, and from the date palm, from the pollen thereof, spring pendant branches, and we bring forth gardens of grapes, and the olive and the pomegranate, alike and unlike. Look upon the fruit thereof, when they bear fruit, and upon its ripening. Lo, herein verily are portents for a people who believe. Surah Al-An'am, Ayah 100. Students, इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे मुखातिब होते हुए इरशाद फरमा रहे हैं कि वो अल्लाह ऐसा है जिसने आसमान से पानी बरसाया और फिर हमने उसके ज़रिए हर किस्म के नबातात को निकाला. नबातात जैसे कि ज़मीन में पाए जाने वाले तमाम फल, तमाम अजनास. फिर हमने इससे सब्ज़ शाख निकाली कि उससे हम ऊपर तले चढ़े हुए दाने निकालते हैं, और खजूर के दरख्तों से यानी उनके गुच्छे में से खोशे निकालते हैं जो हमारे बोझ के नीचे को लटक जाते हैं. अब ये हमारे बोझ के नीचे से लटक जाने से मुराद ये कि वो इतने ज़्यादा वज़न में और ख़ूबियों में बाकमाल हैं कि वज़न में लटक जाते हैं. आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अंगूरों के बाग और जैतून और अनार के दरख्त पैदा किए जो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और एक दूसरे से मिलते जुलते नहीं हैं. यानी कि आप ये देखें कि बहुत सारे ऐसे फल हैं, बहुत सारे ऐसे आपके पास वेजिटेबल्स हैं कि जो एक ही जैसे आम की बात करते हैं अगर हम, तो आप ये देखें आम, लेकिन शक्ल सूरत में, जायके में कोई खट्टा है, कोई मीठा है, किसी का रंग हल्का है, किसी का तेज़ है. तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये सब एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और एक दूसरे से मिलते जुलते नहीं है, हालांकि ये एक ही पानी से सैराब होते हैं. अगर तुम इन्हें गौर से देखो, हर फल को गौर से देखो, तो जब वो फलता है, फूलता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं उसके पकने को देखो. जब तुम उसके पकने का मुशाहिदा करोगे, जब तुम उसको समझोगे, तो तुम्हें तमाम उसकी खूबियाँ नज़र आएंगी. आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इनमें दलाइल हैं तौहीद के मौजूद उन लोगों के लिए जो ईमान लाने की फ़िक्र रखते हैं. अल्लाह ताला यहाँ पर हमसे इरशाद फरमाते हुए कहते हैं कि मैंने बेशुमार अजनास, बेशुमार नबातात तुम्हारे लिए पैदा की, जिनमें से इन सब को एक ही किस्म के पानी से सैराब किया, लेकिन ये सब एक दूसरे से अलग दिखते हैं. We watered them with one water. We watered them with one water. हम इसे एक ही किस्म का पानी देते हैं, लेकिन कुछ लाइक हैं और कुछ अनलाइक हैं. कुछ एक जैसे दिखते हैं, तुम इनको गौर करो, इनको गौर से देखो, तो कुछ एक जैसे हैं, कुछ एक जैसे दिखते हैं और कुछ एक जैसे नहीं दिखते. और इनमें अल्लाह कहता है मैंने उनमें से कुछ को
دوسرے سے بہترین بنایا ہے. اینڈ وی ہیو میڈ سم آف دیم ٹو ایکسل ادرز ان فروٹ. اور آخر میں اللہ تعالیٰ جو ارشاد فرما رہے ہیں وہ یہی ہے کہ یہاں پہ نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو سمجھ رکھتے ہیں. لو ہیئر ان ویریلی آر پورٹنٹس فار پیپل ہو ہیو سینسز اینڈ ہو بلیو. Second verse about the significance of water for plants. Who has appointed the earth as a bed, and has threaded roads for you therein, and has sent down water from the sky, and thereby we have brought forth diverse kinds of vegetation. سورہ طٰہٰ آیا 53. ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ وہ رب ایسا ہے جس نے تم لوگوں کے لیے زمین کو مثل فرش کے بنایا کہ اس پر آرام کرو، اپنے لیے آسانیاں تلاش کرو، اور اس زمین میں تمہارے چلنے کے واسطے راستے بنائے. راستے سے مراد بیٹا یہاں پر رزق تلاش کرنا ہے، روزی تلاش کرنا ہے، اپنے اور اپنے گھر والوں کے لیے آسانیاں تلاش کرنا ہے. اور آسمان سے پانی برسایا، پھر ہم نے اس پانی کے ذریعے مختلف انواع اور اقسام کے نباتات پیدا کیے. پہلے وقتوں میں بیٹا جو لوگ ہوا کرتے تھے ان کا جو پیشہ ہوا کرتا تھا وہ کھیتی باڑی ہوا کرتا تھا. تو یہاں پر وہ پانی پہ بہت زیادہ انحصار ہے ان کا، اور اللہ تعالیٰ بھی ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں اور ان کے لیے آسمان سے پانی برساتے ہیں تاکہ وہ نباتات کی افزائش آسانی سے کروا سکے. اور تم کو اجازت دی کہ خود بھی کھاؤ اور اپنے مویشی کو بھی چراؤ، کیونکہ بغیر مویشی کے آپ کھیتی باڑی کا کام نہیں وہ لوگ کر سکتے تھے، تو یہ بہت ضروری تھا ان کے لیے. اور ان سب چیزوں میں اہل عقل کے واسطے قدرت الہیہ کی نشانیاں. یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں نے پانی برسایا، پانی برسا کر اس کے اندر سے تمہارے نباتات نکالے، تو تم اس میں سوچو، غور و فکر کرو. اس سب میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں جو سمجھدار ہیں، جو توحید کی دلیلوں کو مانتے ہیں، سمجھتے ہیں. کیونکہ اللہ ایسا ہے جس نے ہمارے لیے زمین کو پھیلا دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہاڑ اور نہریں پیدا کی، ہر قسم کے پھلوں سے دو قسم کے پھل پیدا کیے. دو سے مراد جیسے کھٹے اور میٹھے، چھوٹے اور بڑے، کوئی کسی رنگ کا کوئی کسی رنگ کا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے زمین و آسمان بنائے. اللہ تعالیٰ نے ایک طرح کے جڑے شاخوں سے جو ایک ہی تنا چلا جاتا ہے اس میں سے مختلف رنگوں کے گچھے بنائے. اللہ تعالیٰ جو ہے اس نے ہمارے لیے بہترین چیزیں پیدا کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے لیے بہترین معاملات کرنے والے ہیں. اور یہاں پر جو پانی کی اہمیت ہے وہ بہت واضح طور پر ہمارے سمجھ آ گئی ہے کہ چاہے جاندار میں جانور ہوں یا پودے ہوں، ہم سب کے لیے پانی بہت ضروری ہے. ہماری افزائش کے لیے، ہماری ایمرجنس اور ڈیولپمنٹ کے لیے پانی بہت زیادہ ضروری ہے. In Quran, Allah Ta'ala has indicated the usefulness of animals to the human welfare. The following ayah are quoted as reference. And lo, in the cattle there is a lesson for you. We give you to drink of that which is in their bellies, from betwixt the refuse and the blood, pure milk palatable to the drinkers. Surah An-Nahl, ayah 66. Here betwixt means between. اسٹوڈنٹس، اللہ تعالیٰ یہاں پر ہمارا دھیان ان مویشیوں کی طرف دلا رہے ہیں سب سے پہلے کہ جو 4 پیر کے مویشی ہوتے ہیں جو ہماری کھیتی باڑی کے کام بھی آتے ہیں اور دودھ بھی دینے کا کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کے پیٹ میں جو گوبر اور خون ہے اس کے درمیان میں سے صاف اور گلے سے اترنے والا دودھ، صاف دودھ ہم تم کو پینے کو دیتے ہیں. اللہ کی قدرت دیکھیے. لیکن اس آیت سے مراد یہ نہیں کہ پیٹ میں ایک طرف گوبر ہے اور ایک طرف خون ہے اور دونوں کے درمیان میں وہ دودھ رہتا ہے، نہیں، بلکہ پیٹ میں جو غذا ہوتی ہے وہ ہضم ہونے کے بعد 2 اجزاء میں بٹ جاتی ہے. ایک اجزاء تو وہ ہے جو آگے چل کر دودھ بنیں گے، اور ایک اجزاء وہ ہے جو گوبر بن جائے گا. اللہ تعالیٰ اس گوبر کو جسم سے جدا کر دیتے ہیں. پھر دوسرا حصہ جس میں خون ہے، پھر اس خون میں وہ حصہ جو آگے چل کر دودھ بنے گا
اور وہ حصہ جو دودھ نہیں بنے گا اللہ تعالیٰ ان دونوں کو بھی الگ کر دیتے ہیں، اور پھر وہ حصہ جو دودھ بنے گا وہ ہمارے قابل استعمال ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ ہمیں مہیا کر دیتے ہیں، اور یہ اللہ کی ایک بہترین حکمت اور بہترین قدرت ہے۔ Second ayah, the reference of the usefulness of animals for human welfare. And thy Lord inspired the bee, saying, choose thou habitations in the hills and in the trees and in that which they hatch. Then eat of all fruits and follow the ways of thy Lord made smooth for thee. There cometh forth from their bellies a drink diverse of use, wherein is healing for mankind. Lo, here is indeed a portent for people who reflect. Surah Nahl, ayah 68 and 69. بیٹا یہاں اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل کی ان آیات میں شہد کی مکھی کا ذکر کیا ہے، اور شہد کی مکھی سے حاصل ہونے والا جو شہد ہے جو انسان کے لیے بہترین غذا اور بہترین شفا ہے، اس کا ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اور آپ کے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں ڈالا، یہ بات ڈالی کہ جا تو پہاڑوں میں اپنا گھر بنا، درختوں میں بنا، اور جو لوگ عمارتیں بناتے ہیں ان میں اپنا گھر بنا، پھر ہر قسم کے پھلوں سے رس حاصل کر، لیکن اپنے رب کے راستے پہ چل، جو آسان ہے، اس کے پیٹ میں سے پینے کی ایک چیز نکلتی ہے جس کی رنگتیں مختلف ہوتی ہیں۔ اچھا، رنگتیں کیوں مختلف ہوتی ہیں؟ شہد کی مکھی کے پیٹ سے جو چیز نکلتی ہے وہ شہد ہے، اور پتہ ہے آپ کو شہد کے جو رنگ ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ بہت سے رنگوں میں شہد، تقریباً 7-8 رنگوں میں شہد پایا جاتا ہے، اور اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ شہد کی مکھی مختلف رنگوں کے پھولوں سے رس لیتی ہے۔ تو جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ ریڈ اینڈ یلو مل جاتا ہے تو اورنج بنتا ہے، تو اس طریقے سے جب وہ مختلف شہد کی مکھی مختلف پھولوں سے جب رس لیتی ہے تو وہ مختلف پھولوں کا رس جب اس کے پیٹ تک پہنچتا ہے تو پھر وہ بہت سارے کمبینیشنز کے ساتھ جو ہے وہ ایک الگ سا رنگ بن جاتا ہے۔ اور جو خصوصی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس شہد میں یا اس چیز میں جو اس کے پیٹ سے نکلتی ہے لوگوں کے لیے شفا ہے، انسان کے لیے شفا ہے، اور اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی دلیل ہے جو سوچتے ہیں، بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی دلیل ہے جو عقل رکھتے ہیں، کیونکہ اللہ ہی نے ہمیں پیدا کیا ہے اور اسی کے قبضے میں ہماری جان ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ بڑے علم والا اور بڑی قدرت والا ہے، اور اس نے ہمارے لیے بہترین پھل، بہترین جانور، بہترین زمینیں پیدا کی۔ اور اس آیت سے ہمیں واضح طور پہ پتہ چلتا ہے کہ جو جانور اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کیے وہ ہمارے لیے کتنے کارآمد ہیں۔ پچھلے آیت میں ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے مویشیوں کے اندر ہمارے لیے دودھ رکھا ہے اور کس حکمت سے وہ ہم تک پہنچ جاتا ہے، اور یہاں پر اللہ تعالیٰ شہد کی مکھی سے کہہ رہا ہے کہ مختلف جگہوں پہ گھر بنا اور مختلف پھلوں سے رس لے، اور لیکن وہ شہد کی مکھی سے بھی کہہ رہا ہے کہ اپنے رب کے ان راستوں پہ چل جو آسان ہیں، اور پھر اس وجہ سے اس کے پیٹ سے، کیونکہ وہ اللہ کی جو معاملات ہیں یا اللہ کے بتائے ہوئے راستے ہیں ان کو فالو کرتی ہے، تو اس کے اندر سے پھر ایک بہترین چیز نکلتی ہے۔ تو جو لوگ اللہ کے بتائے ہوئے راستوں پہ چلتے ہیں تو ان کے اندر سے بھی بہترین چیزیں سامنے آتی ہیں جو لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوتی ہیں۔ جیسے شہد کی مکھی کے اندر جو شہد ہے وہ تمام انسانوں کے لیے شفا ہے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس میں ان لوگوں کے لیے بڑی دلیل ہے جو سوچتے ہیں۔ Islamic view about the origin of life. The Holy Quran throws adequate light on the origin of life, and there are several verses of Quran in this regard. Two are quoted below. Students, as we discussed earlier, that Allah says that we made every living thing of water. So, in the other part, in Surah Al-Sajda, Allah says that He Allah, who created all things in the best way. He first created man from clay, then bred his offspring from a drop of peltry fluid.
He then molded him and breathed into him of his spirit. He gave you eyes and ears and hearts, yet you are seldom thankful. Surah Sajda आया 7, 8 and 9. स्टूडेंट्स, जैसे कि हम पहले भी इस बात को समझ चुके हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर जानदार को पानी से तख्लीक किया, पानी से पैदा किया. अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाते हैं कि वी मेड एवरी लिविंग थिंग ऑफ वाटर. लेकिन सूरह अल-मोमिनून में अल्लाह ताला एक जगह और इरशाद फरमाते हैं कि वी डिड क्रिएट मैन फ्रॉम एन एसेंस ऑफ क्ले. साथ में मिट्टी का भी जिक्र है. तो यहाँ भी अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने जो चीज़ बनाई बड़ी खूब बनाई, यानी कि जिस मसलहत के लिए बनाया इंसान को बड़े मुनासिब तरीके से बनाया. और इंसान की पैदाइश मिट्टी से की. फिर उसकी नस्ल को खुलासा अखलात मतलब जैसे वो वर्ड लिखा है पेल्ट्री फ्लूइड, यानी कि एक बेकदर पानी से बनाया. बेकदर का वर्ड लफ्ज़ जो इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है उसका जो असल मायने है वो यही है कि इंसान किसी गरूर में, किसी गलतफहमी में, इबहाम में मुब्तला ना हो जाए कि मैं कोई जो है सब कुछ मेरा अपना है. नहीं, अल्लाह ताला वाज़ेह तौर पे कहने कि मैंने इंसान को एक बेकदर पानी से बनाया है. फिर अल्लाह ताला आगे इरशाद फरमाते हैं ही देन मोल्डेड हिम एंड ब्रेथड इनटू हिम ऑफ हिज स्पिरिट, कि मैंने फिर उसके आज़ा दुरुस्त किए, आज़ा बनाए और फिर उसमें अपनी रूह फूंकी. कितनी बड़ी बात है कि इंसान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी रूह फूंकी उसकी तख्लीक करते हुए. आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं और तुमको कान और आँखें और दिल दिए. He gave you eyes and hearts. उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें दिल, आँखें और कान दिए. और इसका मतलब ये कतई तौर पे नहीं है कि जो ज़ाहिरी शक्ल सूरत की बात हो रही है यहाँ पर. नहीं, ज़ाहिरी शक्ल सूरत अपनी जगह है, लेकिन यहाँ पे उन इदराकात का जिक्र आ रहा है जो ज़ाहिरी और बातनी इदराक हम में मौजूद है, जो समझ बूझ हम में मौजूद है. हम अपनी कान से सुनते हैं, आँख से देखते हैं और अपने जहन से समझते हैं. अपने दिल से हम लोग उस चीज़ को समझदारी का मुज़ाहिरा करते हैं. हमारे ईमान हमारे दिल के अंदर मौजूद है और हम अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को देख के, सुन के, समझ के उसमें ईमान लाते हैं. जैसे अल्लाह ताला ने बहुत सारी जगह पे इरशाद फरमाया है कि इसमें समझदार लोगों के लिए निशानियाँ हैं. वेरीली इन द पोर्टेंट्स हु बिलीव. और आखिर में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि येट यू आर सेल्डम थैंकफुल, लेकिन तुम बहुत कम शुक्रगुजार हो, बल्कि तुम नाशुक्रे हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई इतनी नेमतों का, कि उसने हमें मिट्टी और पानी से बनाया, हमें आज़ाद दिए, हमें सोच समझ दी, अपनी रूह हम में फूंकी, लेकिन हम अल्लाह के बनाए हुए रास्तों पर नहीं चलते, जो रास्ते बहुत आसान हैं. जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शहद की मक्खी से कहा कि तुम अल्लाह के बनाए हुए, अपने रब के बनाए हुए रास्ते पे चलो, जो बहुत आसान है. जब अल्लाह शहद की मक्खी से इरशाद फरमा रहे हैं तो हमसे भी अल्लाह ताला का यही मामला है कि हम अल्लाह के बनाए हुए रास्तों पर चलें. और अल्लाह ताला की नाशुक्री जो हम करते हैं वो यही है कि हम अल्लाह के बनाए हुए रास्तों पर नहीं चलते. Once the life had been created, Allah implemented the process of reproduction for the continuity of races of animals. The various stages of reproduction have been described in Holy Quran in the following way. Then fashioned we the drop a clot. Then fashioned we the clot a little lump. Then fashioned we the little lump bones. Then clothed the bones with flesh. This ayah is from Surah Al-Mu'minun, ayah 14. Students, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे इस आयत में मुखातिब होते हुए कहते हैं और हमने इंसान को मिट्टी से बनाया, फिर हमने उसको नुत्फ़े से बनाया. अब यहाँ नुत्फ़े से मुराद वही पेल्ट्री फ्लूइड, वही बेकदर पानी है जिसका ज़िक्र हमने पिछली आयत में भी देखा. आगे अल्लाह कहते हैं कि जो एक मुद्दत मुअय्यना तक, यानी कि ख़ास मुद्दत, यानी कि स्पेसिफ़िक टाइम पीरियड के लिए एक महफूज मकाम में रहता है. अब ये महफूज मकाम क्या है? ये महफूज मकाम है मदर्स ओवरी. जैसे कि अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं नुतफ़तन फ़ी करारी मकीन. करारी मकीन मतलब मदर्स ओवरी, जहाँ पे ख़ास वक्त के लिए ये नुतफ़ा और पानी मिलकर वहीं रहते हैं, ये कॉम्बिनेशन बन जाता है.
پھر اللہ تعالیٰ آگے ارشاد فرما رہے ہیں کہ پھر ہم نے اس نطفے کو خون کا لوتھڑا بنا دیا، ہم نے اس پانی اور مٹی کے ایک کمبینیشن کو خون کا لوتھڑا بنا دیا، پھر ہم نے اس خون کے لوتھڑے کو گوشت کی بوٹی بنا دیا۔ اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ لوتھڑے سے کیا بنا دیا؟ گوشت۔ پھر ہم نے اس بوٹی کے بعض اجزاء کو ہڈیاں بنا دیا، یعنی کہ ہڈیاں بھی تخلیق ہو گئیں۔ پھر ہم نے ان ہڈیوں پر گوشت چڑھا دیا۔ اب یہاں پر یہ جو فیشن کا ورڈ کنٹینیوٹی سے یوز ہوا ہے بیٹے، اس کا مطلب ہے تخلیق کرنا، خلق کرنا، ٹو میک۔ اور آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں آخر میں کہ پھر ہم نے اس میں روح ڈال کر اس کو ایک مخلوق بنا دیا، سو کیسی شان والا ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ایک خاص سائنٹیفک پروسیس جو سائنٹسٹ نے ڈسکور کیا بعد میں، ظاہر قرآن 1400 سال پہلے آیا اور اس میں زندگی کے ہر معاملے کا ذکر ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں جس میں انسان کے کسی معاملے کا ذکر نہ ہو، اس کے پیدا ہونے سے لے کے اس کے مرنے تک کے ہر معاملے کا، اس کے جسم کے اندر کے ہر اعضاء کا ذکر بہت واضح طور پر موجود ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ سائنس کی جس برانچ کو ڈسکس کرتے ہوئے ہمیں انڈیکیٹ کر رہے ہیں وہ برانچ ہے ایمبریولوجی، جسے ہم ڈیولپمنٹل بایولوجی بھی کہتے ہیں۔ اس میں کہا جاتا ہے کہ اٹ از دا اسٹڈی آف پروگریسو ڈیولپمنٹل چینجز which occur after zygote formation up to an organism is formed within the mother's ovary. So hope students that everyone have understood and a clear concept towards you کہ ہمارے پاس قرآنک ٹیچنگس کیا کیا ہمیں بتاتی ہیں، اور میں آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ کروں گی ساتھ ساتھ کہ آپ لوگ پلیز قرآن شریف کھولیے اور جتنی بھی آیات آپ کے بک کے اندر ہیں، پیج نمبر 4, 5, 6 اینڈ پیج نمبر 15 اینڈ 16، ان 5 پیجز پہ آپ کی قرآنک آیات موجود ہیں، تو وہاں پہ آپ ان قرآنک آیات کو پڑھیں اور ان میں آپ ان کو قرآن سے اس کا ترجمہ بغور پڑھیں، غور و فکر کریں، کیونکہ سائنس اور قرآن دونوں ہم سے غور و فکر کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ ہسٹری آف بایولوجی. The history of biology traces the study of living world from ancient to modern times. Students, ہسٹری پڑھنا کسی بھی سبجیکٹ کا، اس میں ہم یہ اسٹڈی کریں گے یا یہ سمجھیں گے کہ کیسے وہ سائنس کی وہ فیلڈ ایمرج ہوئی اور پھر کیسے اس کے اندر فردر ڈیولپمنٹس آئیں، وہاں کون سے ایرا میں وہ اسٹارٹ ہوا اور اب تک اس کے اندر کیا کام ہو رہا ہے، اور کون کون سے ایسے سائنٹسٹ ہیں جنہوں نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا اس کی ڈیولپمنٹ میں۔ So when we studied about biology, the first noticeable development in our knowledge of biology occurred during the Greek period. And Aristotle, commonly named as Aristu, was the Greek philosopher, is remembered even today as father of biology. He wrote a book, Historia Animalia, and he was the first one who classified living organisms into plants and animals. After Greeks, Romans overcome them, but hardly any original addition to biological knowledge was made by the Romans, who followed the Greeks. And after Romans, Muslims overcome them, and from 8th to 15th century, Muslims worked in the field of science and biology. So students, now we'll discuss Muslim and Western biologists who contributed a lot in this field. Jabir bin Hayyan. Jabir bin Hayyan was a well-known biologist of his time. He worked in the two main fields of biology, that is zoology and botany, and wrote the following books: Al-Nabatat on plants, Al-Haywan on animals, and he described the characteristics and origin of different species of plants and animals in his books. Abdul Malik Asmai. Abdul Malik Asmai was basically a zoologist. He described morphology and anatomy of different animals and human beings. He wrote many books like Al-Khayl, Al-Ibil, Al-Wahush, Ash-Shah and Khalaqul Insan, in which he described the structure and function of body parts of horses,
camels, sheep, wild animals, and human beings. Khalaqul Insan was popular among the Western experts in zoology, and he was regarded as specialist of his time. Ali bin Rabban Tubri. Students, Ali bin Rabban Tubri was a kind of biologist who worked in many fields of sciences. He worked in many literature and translated books of Roman and Sanskrit into Arabic. He wrote book Firdausul Hikmah, having many illustrations and detailed articles on philosophy, zoology, psychology, and astronomy. Abu Usman Umar al-Jahiz. Students, Abu Usman Umar al-Jahiz has made great contribution in the field of biology. He contributed a lot with his book Al-Haywan, in which he explained 350 species of animals. In his book, he especially discussed about the life of ants. Al-Farabi. Students, Al-Farabi was the renowned Hakim and surgeon of the Islamic world and was the author of two very well-known books in which he discussed about plants and animals with their detailed characteristics. His books are Kitabul Haywanat and Kitab-e Nabatat. Abul Qasim al-Zahrawi. Students, he was also a renowned Hakim and surgeon of the Islamic world. Especially he was famous for the removal of urinary bladder stone. Ibn al-Haytham. Students, he worked in the field of optics and also corrected the Greek concept of vision and explained in detail the phenomena of vision. He wrote following books: Kitabul Manazir and Mizanul Hikmah. Abu Ali Sina. Students, Abu Ali Sina is considered as one of the founder of medicine and medicinal chemistry and was highly acknowledged by the experts of his time in medicines in East and West. Students, he wrote two books, Al-Qanun and Fittib Ash-Shifa, in which he discussed about plants, animals, and non-living things. Next, Ziauddin Ibn Battar. Students, Ziauddin Ibn Battar was basically a botanist. He specialized in the study of plants and he traveled to several countries to observe and study many species of plants. Ibn al-Nafis. Students, Ibn al-Nafis was a zoologist and he made a significant contribution in the field of biology, as he was the first who discussed and described the process of blood circulation in the human body. Kamaluddin Damiri. Kamaluddin Damiri was also a zoologist and he worked in detail about animals. He compiled a book, Hayatul Haywan, which deals with the characteristics of 1,000 kinds of animals, and also he discussed about the origin and habitat of different animals in his book. Ali bin Isa. Ali bin Isa was a well-known eye specialist of his time. He made great contribution and was acknowledged by the experts of his time. He worked on the structure, function, and diseases of the eye. He wrote 3 volumes on this subject, in which he described 130 diseases of the eye. Ali bin Isa was well-known expert of his time. Abul Qasim Majriti. Abul Qasim Majriti was a zoologist and is especially known in Europe for his book on animal species, in which he described the characteristics, evolution, and habitat of different animals and the diseases of animals.
Other biologists. After 15th century, European and other biologists made important contributions in the field of biology. Here are the list of some of them. William Harvey. William Harvey was an English physician who made influential contributions in the field of anatomy and physiology. William Harvey made the momentous medical discovery that the flow of blood must be continuous and that its flow must be in one direction only. Galileo. Galileo was also known as father of science. He was an Italian astronomer and physician. He invented microscope to examine small organisms which we cannot see with our naked eye. Robert Hooke. In 1665, Robert Hooke made an improved microscope by combining lenses called compound microscope. He examined a slice of cork, which is made up of bark of oak, under this microscope and actually saw the cell wall. Robert Hooke was the first who used the word cell in the sense of a basic unit of living organism. Carl Linnaeus. Carl Linnaeus, also named as father of taxonomy, as he developed methods of classification for living organisms on the basis of similarities and dissimilarities. He also introduced a system of binomial nomenclature. Sheldon and Schwann. By the late 1830s, botanist Matthias Sheldon and zoologist Theodor Schwann were studying tissues and proposed the unified cell theory. The unified cell theory states that all living things are composed of one or more cells. The cell is the basic unit of life, and new cells arise from pre-existing cells. Sheldon and Schwann are remembered as father of cell theory as they finally formulated cell theory. They worked on the detailed structures of plants and animal cell. Louis Pasteur. Louis Pasteur was a French biologist and chemist, renowned for his discoveries of the principles of vaccination. He is remembered for his remarkable breakthroughs in the causes and prevention of diseases, and his discoveries have saved many lives ever since. Louis Pasteur discovered bacteria as cause of many diseases like tuberculosis. Joseph Lister. He was a British surgeon and a pioneer of antiseptic surgery. This began to change in 1867 when Joseph Lister discovered that carbolic spray was very effective in stopping wounds from getting gangrene. He developed antiseptic surgery by spraying medical instruments. He was the first who discovered antiseptics like iodine and carbolic acid. Edward Jenner. Edward Jenner was an English physician and scientist who was the pioneer of a smallpox vaccine, the world's first vaccine. His research and promotion of vaccine made the global eradication of smallpox possible almost 2 centuries later. Charles Darwin. Charles Darwin was an English naturalist and biologist, best known for his contributions to the science of evolution. His scientific theory of evolution by natural selection became the foundation of modern evolutionary studies. His famous book, Origin of Species, about evolution of different species through natural selection, is very famous amongst Western experts. Gregor Mendel. Gregor Mendel gave his famous laws of heredity and laid foundation of genetics. He gave satisfactory explanation of the mechanism of heredity. Watson and Crick. The discovery in 1953 of the double helix, the twisted ladder structure of DNA by Watson and Crick marked a milestone in the history of science and gave rise to modern molecular biology, which is largely concerned with understanding how genes control the chemical processes within the cell.
Students, Watson and Crick proposed double helix model of DNA to explain the function of DNA as hereditary material, and jointly they receive the Nobel Prize in Physiology or Medicine for their outstanding contribution in the field of genetics. So dear students, today we learned Quranic teachings about usefulness of water for animals, for plants, usefulness of animals for human welfare, and origin of life. We also studied about different biologists, in which we learned some Muslim biologists and European biologists as well. I hope that every one of you have understood this lecture very well. Thank you. Home assignment. Students, you have to do 3 questions in today's assignment. Question number 1. Give 2 Quranic verses about the usefulness of water for animals. 2 Quranic verses about usefulness of water for plants. Question number 2. Give the contribution of any 5 Muslim biologists along with their books. And question number 3 is that give the contribution of any 5 European or Western biologists.